No nii, tere suured ja väiksed Takeoffi sõbrad. Täna on eriline päev, sest et täna on kõikidel seljas temaatilised särgid. Ja seda siis lutse loomulikult sellepärast, et kätte jõudnud on selle hooaja viimane finaal! Saade. Finaal! See oli ilus ääl. Ja täpselt finaal. Ja täna tuleb siis Luksemburi finaal. Kas nad ehitavad ka veepudeli raketti? Seda saame õige pea teada. Eelmise osa lõpus, kas öeldi, mis ehitatakse? Kas sul on meeles? Õige ja nad teevad Goldbergi masinat. Öeldi küll, jah. No vat, juba... Ja meil oli kuu aega aega, et seda teha. Neil oli kuu aega aega, et seda teha. Ja tänas saa mõtle, pihta. Ja ainult nädalaga ja juba on kohal. Eriti efektiivne. Jah. Let's go! Ang lashed care by Jacob. Ma arvasin, et taust. Aga miks teid kaks täna on? Mis värk sellega on? Kas te olite nii valmis, et mul on nii palju küsimusi või? Meid sest, miks on kaks palju, või seal, miks finaalisti on kaks? Ei, sest nii palju, kui ma mäletan, te isegi mõlemad ei olnud kohal, kui seda finaalis arvestati. Jah, ma ei olnud. Mina olin. Aga mind on hoopis dubleeritud siis. Selge, sain vastuse. Võime edasi minna. Ja sul on hästi, eks ju praegu? Lähme. Das die Lashlin droht. Die Lashton duel. Oi, issand, kui... Finaal von der Eichstaff. Sul see keel on selgeks saanud vahepeale. Jah. Ma printisin omale, printisin välja. Ma ei pandisigi tähele, et seal... Mulle ei ole. Aga ma mõtlesin, et me siis mängime seda, et te peate ilma aru saama. Või noh, Mats peab ilma aru saama. Mats tegi suure suuga ju lubadus, et finaal on ilma subtiitrit, et ta... Karoliinat, ma usun, ta saab koha peal ka aru pooltest asjadest, et ma arvan, et temal ei ole probleemi, siit nagu vähemalt see kandev narratiiv enda jaoks lahti tõlgendada, seda enam, et pilt aitab kaasa. Sul on hästi, Mats, või? Ma võin sinna öelda, siia maani oli. In the final episode of Takeoff, everything is at stake for our candidates. It's the final sprint, the ultimate duel. Ta ei jõudnud sinna maale veel. Jõudis küll, the ultimate duel oli ära. Ma panen teile otsast peale, tahate või? Või ma panen supakad alla korraks ajutselt. Korraks. Pane siit edasi, siis me näeme, kus ta aeg. Ma võin ka siit vaadata lihtsalt ja öelda, et me oleme siin. Mis tähendab, et täpselt pärast te ultimate duelit. Challenge show to Lutzeburg. The grand final of Luxembourg's first ever science teleshow here at Ferroforum. No 12 vohe kompetitsioon on iva 30 verschiedenen challengen. Mitu erinevad väljakutsed on olnud? See oli viimane lause. 30. Väga õige! 30! Mats, ma olen super üllatunud. Sa päriselt said aru. After 12 weeks of competition and over 30 different challenges. Kas said aru, mis sa arvutsid? Ja muidu ma sain aru, nagu, come on! Mina küll ei... Ma ka ei kuulanud nii palju, ma keskendusin lugemisele. Pane siis kommentaarisse, kas tahaksin teha ka subtiitreid! Paneme siis peale, või? Vaataja ei saa muidu mitte Vaene Gregor peab pärast paneme suppakad juurde või? Siis vahelduseks näeks kõiki suppakaid. Aga ma tahtsin öelda, et siis vaata, me ei peaks muretsema, et televaataja ei saa aru, kui me ise muliseksime täis selle aja. Aga te ei mulise kumbkist te praegu päriselt kuulate. Jah, sest muidu me ei saa aru. Et mis teeme siis? Ma panen suppakad peale. Muidugi. Stehen sich nur noch schüsst zwei Kandidaten gegen die Wahl. Suppakad ei tulnud. Aga kaks kandidaati on alles. Den Jamie aus Team Giel und Polina aus Team Rot. Wir von denen zwei behalten ein Lastkajot Nerve. Wir gewinnt den Geldpreis von 10.000 Euro. Wir gött der große Gewinner von der Eichter Takeoff Show. Panet tähele, et teine maja on. Ma mõtlesin, et jää, et Andre Lošifond on kolinud, aga tuleb välja, et meil ei ole seost nende toetajate ja nende majade vahel vist. Jah, see eelmine maja oli ülikoolihoone. See nüüd on siis see Ferroforum. Jah, seda öeldi ka, aga meil ei olnud siis veel subtiitreid, et võib-olla te ei saanud aru, aga väga õige tegemist on siis Ferroforumiga. Kas sellest räägitakse ka siin pikemalt või te räägite, mis asi see Ferroforum on? Sest ma olen kuulnud, et Luksemburg oli nagu sükke tegelikult sükke sõekaevurit riik ja sükse, et nad otsusid pankuriteks hakata ja nüüd nad on kõik hästi rikkad. Rauamaakiga. Või rauamaakiga. Ma ei tea, kas nad räägivad. Ma eeldsin raite peelde.
See on nüüd siis kaart. Ja meie muidu salvestasime siin selles majas ja ööbisime siis siin hotellis. Ja nüüd oli niimoodi. Ma tahtsin muidu öelda, et me olimegi selles keskuses siin. Ei ole. Aga me peame minema edasi Eshi poole ja vaata nüüd. Oota, meil on Prantsusmaal nüüd ju. Ei. Ma olen segaduses. Mis asja? Mille tagasi? Ma olen allpool. Aga sa lähed tagasi vasakule? Korraks. Luxembourg, France. Vaata, see piir pöörab. Siit jookseb. Aga miks siin kaardi peal? Stop korraks, Raid. See, mis see punane on. Ah, see ei ole piir. Okei. Siin on piir. Siin on piir. Siin on piir. Kuskil on veel piir, aga no rohkem ei näe. Igalest vaat, siin on igal pool praegu, me liigume vaikselt ja siin on igal pool suured need raute jookseb sisse, aga tegelikult on tööstuspiirkonnad. Ja suured majad. Siit tuli pääsest tulla sisse. Siin oli onu, kes siis ei lasknud kõiki sisse. Olid inimesed, kes tohtsid minna. Seal hulgas näiteks võistleja Sonja, keda me varsti näeme, kes näiteks Raidi võttis autoga väravast peale üks päev. Me sõitsime siit. Kattu sealt läbi, siit sisse, siin oli vahepeal, siin maja sees vanasti oli suur rauatööstus, aga praegu tehakse siin vahel ehitatakse nagu filmivõtete jaoks mingi suva maju. Nii et siin oli vahepeal maja teesse, tuli autoga siit tšuk, tegid siksaki maja sees olevate majade vahelt, siis keresid siit välja tšuf, ja see on see maja, kus me siis filmime seda finaali. Igapäevaselt, seal ei ole praegusel ajal rauatööstust kui sellist, küll aga on seal rauatöökoda. Ja see rauatöökoda ei ole selline tööstusel orienteeritud, vaid see on umbes niimoodi, et kunagi me tegime ja tööristad on ja võibolla oleme vahepeal uusi tööristud olnud ja meile lihtsalt meeldib teha ägedid asju. Ja siis on mitu, ma tahtsin öelda hunnik entusiast, aga hunnik on natuke kole sõna, et mitmed inimesed, kes on lihtsalt nagu, mul töö peab läbi, ma tahaks teha pulli. Ja veits nagu kvarkitöökoda on niimoodi, et sa saad tulla ja teha lihtsalt ägedid asju. Seal käivad nagu päris kunstnikud, kes töötavadki seal. Ja nad tulevad ja millal viimati meie töökotta tuli keegi ja ütles, et tere, ma tahaks teha lahedid asju. Mina tulin üks päev just alles tulin. Tegin võlu keppe. Võt, eks siis siin oleme me täna ja vaatame, mis siin saama hakkab. Joseph avant Lucy, der werde schon als ein echter Finalist, den Jamie, als ein drei Teammates, Mathieu, Alex und Tabea. Han hat es apart, spielt sich über die nächste Swedish, die Großfinale. Wo ich halt rauskommen sind, es war schon einfach ein ganz anderer Atmosphäre, wie wenn wir da am Studio waren. Das ist mega flott, die Erfahrung können zu machen, heute auf so einem schönen Platz können zu drehen. Ich bin den Kopfnuss. Du bist die Finalist. Ich finde schon mega weit. Neil on oma värvi opid. Et tunduvad üli mõnusad. Eestis võiks olla samasugused ja ma tahaks ka. Ja kui on veel aru saamata, et siin on külm, siis Jamil on terve teine paks jope siin all veel. Nii et selles mõttes oli jahe, väga sarnane sellele, kuidas me vahel Eesti finaali salvestame. Küll see leidis aset siis nagu teisel pool seda jõuluperioodi. Enne jõulu täpselt filmisime. Tavasti Eestis me filmime finaali siis nagu talve lõpus, kevade alguses. Aga temperatuur? Sama. Ta on põsa seison. On ma mõtlen, et muusin nii vähem mul hikre. Natürlich ist es für mich keine Option für Zehnten zu gehen. Ich will die erste Platz natürlich kriegen. Ich meine, das rum in Duell, keine Steuer genug. Schon im Pre-Casting von Takeoff wird Jamie als Kandidat rausgestochen. Mit seinem Parcours an der Science Show war er schon durchfuss. Am Casting-Episode konnte der 16-jährige junge Triathlet zwar wohl überzeugen, aber kommt auf die erste Platz vom. Tead, mis Jamie tegi selles nii-öelda pre-castingus? Ei tea. Karoliina räägib meile. Ma nägin, et ta näitas mingit pulti. Mulle tundus ka pulti. Aga mulle siit edasi vaadates tundub, et see on nüüd F1 autopult. Ja kas ta oli ka see, kes tahtis saada F1 nagu inseneriks?
ja seal vasakul ta näitab enda neid triatloni asju. Nii et noh, ilmselt see on mingi kombinatsioon. Kolmas asja on male ka nagu, et noh, et jääb siis Guinnessi rekordite raamat, ma ei tea tegelikult. No mis ta tegi? Nad pidid tutvustama neid asju, mis on nagu nende hobid. Mm-hmm. Ja ma arvan see, mis nii mina kui Raid mõtleme, on see, et ta võttis kaasa kogu oma jalanõu kollektsiooni. Jaa. No okei, ta tuli näitas oma erinevaid tosse ja siis ma eeldan rääkis ka, et nagu, miks on vaja selle asja jaoks seda tossu, miks on vaja teise jaoks. Sest ma nägin ka praegu siin, ma kiirelt nägin seda pulti ja siis ma ei, tossu tulid ka ja siis mul tuli meel see tossu lugu. Sest et, no, ma ei tea, sa oled reist tossumees või ei ole? Ma olen. Oled reist tossumees. No kujuta ette, kui sa nüüd peaksid oma kollektsiooni tutvustama kellelegi. No ma olen ikkagi suht tagasihoidlik, aga nagu jah, kujutan ette küll. Mm-hmm. Ja mõtle, kui sa saaksid sellega raketi saatesse sellega, et sa näitad oma tosse ja räägid nendest. Muidugi saaksin. No täpselt. Ja super äge. Et see on minu arust täpselt siuke nagu nii palju kastist välja asja, et kui nad ütlesid, et nagu mingi, siis ta tõi kodust kõik oma tossud ja näitsin mulle mingi. Davai. Äge. Dad rausgestochen mit seinem Parcours an der Science Show war echt der Durchfuß. Am Casting-Episode konnte der 16-jährige junge Triathlet zwar wohl überzeugen, er kommt auf die erste Platz vom Klassement, mit die Wochen danach waren nicht immer evident. Das ist wirklich so gut geplant. Ja, die hat die komplett aus einem Jahr. Dann lass uns ausschwatzen. Das ist so dumm. Das war ein Olivier. Ein Team, das Woche für Woche Mami klein gauf, jetzt Dueller, bei der sein Platz bei Takeoff immer nicht auf der Kippe steht. Mit Abgehen kommt ihr hier nie auf Ruhe. S, O, S. Mehr wie je, als der Schüler aus dem Dickrischer Lisse Hauto von IWC statt Wissenschaft auch weiterhin an der Zukunft für hier ein großes Rollwert spielen. Aber gerade lo ist es für den Jamie Kloer, das ist ein letztes Duell, weil hier auf keinen Fall verlieren. Ich bin nur ein Racer. Ich meine, Paulina ist auch ein ehrbarer Gegner an. Egal wie, wird halt auch nicht halt die Eichplatz verschenken. An noch als zweite Finalistin entdeckte lo den einzigartigen Lieu vom Ferro Forum zusammen mit dem Team, wo sich zusammen gesagt hat, nämlich de Lani, de Karim und Sonja. I was a bit scared when I first entered the Ferro Forum because it's very like apocalyptic vibes. You have like broken windows, old stuff, old pictures of workers that used to be here. Honestly, I'm really happy to be in the finals, especially because it's the first ever season and there'll be many more. So it'll always be like me and Jamie were the first finalists. Die Finalisten hatten immer Zeit für zusammen mit ihren Teams ein Group Goldberg-Maschine zu designen, also eine Kettenreaktion von 15 Elementen, die eigenständig funktioniert, sobald ihn sie in Gang setzt. An den nächsten nach der 40 Stunden geht es also darum, hier Ideen und Realität umzusetzen. See oli siis lihtsalt demonstratsioon aheldreaktsioonimasinast, mitte kumbagi võistlemasin. Igaks juhuks kõigile teadmiseks. Aga see oli väga ilus. See oli väga ilus. See on asi, mida nad oskavad seal. See oli ka simuleeritud. Ma igaks juhuks ütlen teile, et see ei olnud päris. Tavai. Ma peaks tegema selle. Täpselt sellise. Ja palju õnne, et see oleks sama ilus. Miniatuuri 3D printida ilmselt saaks. Sa võid küsida konkreetselt selle Blenderi mudeli ja siis... See on Blender või? See on, siin on nüüd lingo erisus. Blender on tarkvara. Jaa, okei. Ma arvan, et sa võid küsida lihtsalt selle Blenderi mudelid nagu. Need 3D printerisse, Fusionist on ju 3D printerisse, sa saad lihtsalt kõik selle värgi välja lasta. Ja siis lihtsalt paikklotsid kokku ja liikud ülevalt ja töötab nagu. Okei, noh, morral lihtsalt. Ma Fusioni sammu etaks vahele, aga põhimõtteliselt... Me võime nii teha, ma ehitan päriselt, sa teed seda, mis sa keel. Ei, mina olen kõik ära teinud, mis sul teen. Sul on mõte eksperiment ja töötab. Jah. Element nüüd funksioneerad, geht die ganz maschine nüüd näin. Aber so viel elementa kann schon mal etwas schief gehen. Ja, außerdem humme hin in a ganz kaup kontri. Märka parti, märka kvarki, nägite kvarki või? Ei. Antagin, sie müssen zwei... Siin oli ka. Raid seisab Lucy selja taga. Täpselt on pikkusesse ära peitnud ennast. Mul on ein Heisch von 2 Meter hochkommen. An, die muss ein elektrische Element abbauen, Sachen von High, Sachen aus der Show. Also gut, eine richtig große Challenge. Mit geht hier auch immer was. I was a bit surprised, but I thought it was still doable. And then I went through a lot of ups and downs throughout the process. Oh, this is too easy to. I'm never gonna do this. Das war im Moment voll auf Stress, mit ganz viel Emotionen, mit vielen.
Oh, see on nii ilus, teate, vaata, filmilise saadet, see on see nagu... Storyboard. Sõna ka. Storyboard. Blueprint. Ah, olgu. Ja siin on küll nagu vahetsus, et võiks olla sinise paperil valged jooned, aga nad on vähemalt nagu keeping it true. Up and downs, du hast da Sachfingstalt, wir haben nicht zu gange sind, wisst ihr da? Ja see ka meeldi mulle joonista maha. Ta küll tõmbab praegu vist, ma arvan, seda kahe masina vahel nagu triipu, et neil ei läheks alat sassi. Või siis oma masina sirget. Või siis oma masina, jah. Ei, kahe masina vahel ei, sirge. Ei, ma arvan, see on oma masina sirge. Oh. Et äkki ta hakkab nüüd, mis iganes siin kõrval on, nad tõstavad siia joone peale. Aga võibolla see on kahe masina vahele, igatahes. Mulle hullult meeldib ka studios, kes võtsid nagu selle kriidi ja joonistas laua peale. Need, kes võtsid pastaka ja joonistas laua peale, need ei meeldi mulle. Aga need, kes võtsid kriidi ja joonistas laua peale. Mm. See on nii ilus. No. Neid oli ka, siis selgituseks. Teatavasti teadustoimetajale meeldimise eest edasi ei saa. We were working like 6 to 8 hours per day, maybe 10 sometimes. It was really a lot of work every single day, but it was really rewarding afterwards. Ma kuulsin 68 tundi päevas alguses. Davai. Kõva. Ütle mulle, et sul ei tekinud neid samu emotsioone, mida sa nägid minu näas. Aga see on nii aus, see on nii ehe. See on pildmontaaž, right? Ma tean. See on see, kus päriselt asjad. Nagu vaatame, siin on näidatakse. Siin ei ole oluline, mis võtteid kasutatakse. Siin on nagu, naudi seda lugu nagu. Ma naudin täiega praegu, sa ei kujuta ette ka. Resisseer on näinud vaeva, et panna need kaadrid mingisse kindlasse järjekorda selleks, et jutustada sulle lugu sellest, kuidas see masin valmib. Ganz am Anfang, den ich den Knaps überstrecken, da das uns ist, und dann den Ethanol Racer für den uns zu machen. Steck Lego geht halt vom Roboter weg. Kannst du denn miks see on Ethanol Racer vä? Ja. Sest et ta kleepis sinna peale raskuseks selle pudeli etanooli. Ja vaata, me vaatasime eelmine nädal seda. Ja nüüd mina ka tean, et see on Ethanol Racer. Seal, see samana. Ta oli mingi, ai, siis minu vaatasin Ethanol Racerit. Siis minu vaatasin Ethanol Racerit. Ma ei tea, mis see on. Ja käis, ma olin nagu super äre veel kogu, et kuskil kõige mul midagi kohe varsti põlema ja nagu ma ei näinud ka, et nad katsetaks kuskil või, noh, et me proovisin, et on olnud reisteri töötab küll ja ma olin, mis asja, kus? Ja me paneme veel sinna üles ääre peale. Saab meid, asjad lähevad põlema või noh, see on õnneks, see on metallist maja, nagu seal ei lähe midagi niisama põlema, välja arvatud, et võistlete toovad puitmaterjal, aga sa oled nii privilegeeritud olukorrast, et sa tead, mis see tähendab. Direkt an ab dem Moment fällt dann in einen Schrauf auf der Buzzer und der Buzzer wird diagnostiziert. Ab dem Moment lief halt Zeit und der Roboter fährt halt noch weiter. Der Roboter fährt in den Ball und der Ball die fällt durch das Rohr hier auf und gibt der Mathieu sein Wip. Der Mathieu sein Wip diagnostiziert dann innen hier sein kleiner Mechanismus, wo sein Lego Zug gemäht wird und sein Zug fährt hier im Keier rundherum und hier auf. Da gibt es eine Balle, mis kukkus järgi kohe, vä? Warte. Wo sein Lego Zuhu gemäht wird, aber sein Zuhu... Vaata. Ülevalt lükatakse seda siis jukest kiigemehanismi, see tuleb ja lükkab selle, see kukub alla, vajutab ja paneb rongi tööle, aga selle jaoks, et see asi liiguks, läheb nii suur puidust kera veereb vastu seda asja üleval ja vaata nüüd, see kera kukub tuff, siia. Nii et kui, noh, kui see kukuks rongi peale, ma arvan, et sellega on kööga, vaata. Fiat High MK. Puh! Konkreetselt 5 cm. Das dritte Element hier vom Jamie Singer Maschine ist ganz kreativ. Sie hatten da eine mega gute Idee. Den Zug, der mischt nämlich den Volumen vom Verstärker mit hart. Und da kommt den Ton zum Lautsprecher raus und den vibriert ein bisschen. Sie haben eine ganz kleine Vibration. Natürlich, sie können nicht mehr auf ein ganz kleines ausstoßen, da das halt jig. Ja, und da müssen sie von klein rum auf groß kommen und da tun sie gut gelesen haben, indem sie Domino und hier ganz klein... Siin on ka üli vahva näha, kuidas no, on see no, teibi lahendused, mis ongi tegelikult see, mis on selles olukorras sulle kiirelt efektiivset lahendust ja neil ongi, et massi on puudu, see on lihtsalt suvalistele tükkidele, mille on massi puudu, on lihtsalt teibitud kive peale ja
ülinaljaks on, et need suured on lihtsalt nagu papis tehtud, et need on neil pehmed, temperatuur ja ilmastik on siuke, nad veits on nagu niiskunud, et need nagu klotsid olid juba osad olid pehmeks teinud, aga telliskivi läks ikka peale ja püsis ja no nagu näeme, siis töötab, et koha peal loomingulised lahendused. Gefangen on, bis du on hinna ganz groß gemacht. Mir muss ich just erfreina optimieren, et noch perfekt rein. Das gut, dass man nur zumindest schon der Teil in Burgrüte. Weil das war heute so hin, nicht so richtig gegangen. Und wir haben schon mal gesehen, dass das funktioniert. When I press the buzzer, it sets off two small buttons. One of them is an LED light. That's just like to make it pretty. And the other is an electrical cord that goes to the rocket. Hier kommen wir bei einem richtig spektakulären Experiment. Hier haben wir so eine kleine Sprengkapsel, die ein Zündschnur aktiviert und die lässt dann die Rakete fliegen. Okay, wenn du nun etwas fast sind, aber wenn das fortgezogen geht, dann kann der Pneu rollen. Also will ich probieren, ob die Rakete nicht aufhängt, irgendwo hinzugehen, ob es nicht soll, ob es nicht geht, was das Problem ist. Ich probiere alles zu geben, was ich immer schon, weil erstens ist Paulina nicht voll sinnlos und es macht mir einfach mega viel Spaß. I have a lot of really big elements. Rakete. See on täpselt see klassikaline, et kui keegi tuleb selle ideega, et jah, ma teen meil sinna selle suhkruraketi. Mis asja? Suhkruraketi. No see kütus, mis ta segab kokku, on, okay. Seal on suhkur sees. Aga no, mis, okei, okay, mitte siis suhkruraketi, aga raketi, millel on nagu päriselt asi, mis peab põlema seest. See kütus peab põlema. Ma tean, ma tulen. Ja siis see koha peal jõuad, see on nii palju muutujaid, mille peale nad ei ole veel mõelnud. Noh, see sama juba lihtsalt nagu ohutuse aspektist, ilma veel rääkimata sellest, et kui palju seda segu peab olema sees, kuidas ma selle süütan, kui kaua see süttib, kõik need asjad. Me nägime seda Eestis, me nägime seda siin. Ma tunnen, et see, et me Eestis ühe korra oleme lastnud selle läbi ja oleme teatavaid ohutustehnilisi meetmeid pidanud vastu võtma selleks, et me üldse lubaks neist kasutada, tegi seal kindlasti protsessi natukene hõlpsumaks. Aga no, see on alati siuke, et tullakse suure plaaniga, saadakse ise arvata, et asjad ei tööta, siis me aitame mingil määral ohutuse asjad kaasa või paneme vähemalt väga konkreetsed reeglid, millel see peab vastama, et me üldse lubaks. Ja siis on, tekib siuke pingeline koht, kus on nagu, et kas me üldse saame selle tööle, kas me suudame täita mingid elementaarsed ohutusnõudeid, mille siis teadustoimetus on meile seadnud. Ja no, see ei ole kunagi lihtne. Aga kui nad hakkama saavad, siis on tore. That I would never be able to put up myself. It's a lot of thinking that goes into it as well. So just to come up with ideas, it would take a really, really long time. If you're doing it all yourself with 15 elements and then you don't have any help, I think you really need a team for this. So this is actually the second element, but we're building it first because it's the hardest one. Right now, we're trying to put these things on top of there so the tire can roll down, and we're using the ladders as a structure to sort of like help stabilize it. Stabilisieren Lieder. Für das Falls, wenn der Rad ruft. Wild. Poliinal on ikka suure joone enne plaan. Kas seal räägitakse ka sellest, et mis auhinnad on või? Kindlasti. Aga siis ma arvan, kui need antakse. Ärme laskmata karu nahka nüüd jaga veel. Mis see on nagu oluline selle kontekstis? Et miks tal ref on seal või? Miks ta on nii suure joone enne masina? No, olgu, no. No, ma arvan, et saame... Mingi hetki. Väga grandiostes. Das dir nicht nur Hanno rutscht. Wenn ich eigentlich bei so einer Hölle kann, ab und zu errichten, dann sind meine Städte immer ganz viel frei. Der Titan aus selber gebauten Newton's Cradle von Paulina, also den Kanderfleisch, mit den Bullen, die sollen so weitergehen, mit dem Himmel. Na, ütle välja. Olgu, ma ütlen ise. See eelmine element, kus sa ütlesid, et väga grand ja see, nad panid seda metalltoru. Ma ütlesin väga suure jooneline, mis suure on ilus eestikeelne sõna. Jaa, vabandust. Ma ei tea, kus see tuli. Minu peas läks katki. See, ma arvan, et see oli esimene koht, kus inimestelt koha peal nagu mingi. Ja üli hea, et me kvarkikutid ka siia kutsusime. Vaat sa nägid, kus mingi neljak eestisid, mingi ülirasket metall asja sinna vinnesid. Ja siis nad panid selle kapi peale. Mingi suvaline kapp, mis nad sealt leidsid ja siis nad panid algus niimoodi, et sul jookseb see metall, jookseb alla, siis kapp oli nii pidi, siuke õhuke kapp ja no see juba nägid, et see on nagu keegi läheb vastu ja see on pikali ja siis me läksime, kuulge, aga keerame kapp 90 kraadi, siis see püsib let's go, üli hea, et Gregori Raid tulid, muidu see oleks varsti kukkunud
Nagu kas sel, ma olen nagu jätkuküsimusena on, kas sellel refil oli nagu mingi püüdja ka või? Või see ref lihtsalt pani nagu... Lenni püüab. Okei, okay. Soovib. vaatame, ma arvan, et küll me näeme. Mul küsimus, mis see kollane on? Plastiliin. Sa mõtled seda kollane siid, jah? Jaa. Jaa, nad tahtsid oma asja panna niimoodi, et see ei kõiguks oleks siin nagu kinni. Jaa, see on üks oluline osa sellel Newtoni hällil. Et ainuke viis, kuidas energiat süsteem vahetab, on nende pallikeste või noh, haamri peade vahel. Ja seal nagu ideaalselt ka on tegu nagu täielikult mitte elasse põrkega. Noh, siin meil on võibolla natukene sõike... Seal on just elastne põrge. Elastne on ja, see, mis ja, siin ei ole. Siin on natukene mitte elastsem. Nagu ka, natuke plastsem võiks öelda siis. Ja. Nagu ka see plastiliin siin, mis... No, nad ise ka selles osas ka ju õppisid, et ega see nagu kinni ei hoia kahte puidust detaili. Ja aga... nagu on näha, nad on siis kruvinud selle sinna külge. Siin on kruvi peal näha. Okay, nagu. Aga jah. Ich glaube, das nicht gerade so gut wie Polina, dass das vielleicht viergestaltet wird, weil die sind nämlich aus Gummi. Und Gummi, den... Gummi! Vaata, esimalgne idee oligi see, et see pall tuleb hooga siia vastu ja läheb siit edasi. Ja, aga selle jaoks ju isegi võiks nagu... Või no okei, okay, sõltub, kui kaugel see tühi pall minema peab. See ja. Jah no, ja siin on natukene ka see osa et kui öeldi aluks ka, et 15 elementi peab olema siis no, neil oli see Newtoni hääl nagu elementina kui see on praegu siin viis haamrit ja siia tuleb põts ja siit läheb põts edasi siis no minu peas see ei ole element koha peal diskussioon, et mis on element ja kes seda karm. Otsustab sa oled ikka karm kõrgete standarditega teadustoimetaja Mul on sulle, kas keegi peale sinu arvas veel, et see ei ole element seal koha peal? No me näeme, kas nad muudavad seda ära või ei. see ei vasta küsimus. See on küsimus, sest vahet jälle, mis Raid arvas platsi peal, eks see lõpuks läks läbi. Aga see, ma tunnen, seal sõltub see, mis ees miks see ja taga on. Miks see ebaus? Jah, ma olen nõus, see sõltub sellest ja ma olen ka nagu, et see, mis Raid arvas, see läks läbi, ei ole päris niimoodi. Ma saan aru, et meil on nagu mõjuvõimu, aga me väga teadlikult mingites asjades, me olime eriarvamusel, Joseph ja Lucyga ja mina ja Gregor, ja me ütlesime, et Eestis me teeksime niimoodi, aga me ka väga selt ütlesime, see ei ole Eesti saade ja no, siin on tegelikult on see teie otsus, et kuidas te näete, et see peaks olema. Ja ma arvan, et siin on mitmed asjad, mis läksid siis mitte samamoodi nagu Eestis, mis nad ütlesid, okei, okay, me otsustame, et me ikkagi teeme niimoodi ja me olime mingi okei, okay, tavai. Tehtagem ja tegime. See, kas see on elementi mitte, ma arvan, see oli üks nendest, mis niimoodi läks, aga eks me seda näeme. Dämpft usest šok on veelu besser gewischt, et metall ima gohol. Natürlich, emul, pumul, ik blek rüber zu werfen, dat geschieht mul jüda rang, mein kär, ich will nur ein bisschen neu spazier gebaut schon. I think his chances are also pretty high, but I saw that he maybe hasn't finished everything yet, so maybe I'm a tiny bit ahead, but I think my chances are a bit more than Jamie's. Polina aus mit größer Wahrscheinlichkeit die Kandidatin, die von Anfang an von denen meisten in der Schad gauf. Die 15-jährige Jungschülerin aus der Matinee als jüngste Kandidatin hat dafür aber nie aus sich selber gezweifelt. An der Coachin von Anfang an bewiesen, dass er seinen Platz bei Takeoff definitiv erst hält. Auch von Team Rot für die anderen Kandidatin zeitweise in Darama war, hat Polina sich nicht klein kriegen los. Can we please just start should over? Should we then start over? We should start over. And correct. Von Anfang Gunn wollt Polina das Show gewonnen, wo am Episode von der Show-Experimenter jederin überzeugt. Dummert hat es klar gemacht, dass es nicht nur am Team redutabel ist, mir auch als Einzelkämpferin nicht zu erschätzen ist. Also, wir schaffen los schon seit 3 Stunden. Ich meine, wir sind schon richtig gut weitergekommen. Wir haben schon viel Transitionen gebaut. Dem Alex ist nur umgegangen, ein kleines Problem zu finden. Und hin weiß man schon nicht ganz wie weiter. Aber ich probiere den Teil fertig zu machen und dann kann ich ihm vielleicht noch helfen. Wir probieren nur als Bund vom Anfang ein bisschen lang zu bauen. Wie der heute gesagt, mal Bund mit mir. Siin on ka oluline tähelepanek, et ühe elementi kestus ei tohtinud olla vist pikem kui 15 sekundit. Et siin me nägime, nad mõõtsid seda ühte elementi, see läks juba 12-13. Ja algusest see oli neil lihtsalt hästi kiire ja nüüd nad üritavad siis anda masinal aega juurde, sest see element oli sellest kiire ja nad saavad seda pikendada suhteliselt lihtsalt. Põskemeed,
Am Fall, wo beide Finalisten hier Maschinen durchlaufen, spielt Zeit eine Rolle. Wenn dann am nächsten und eine Gesamtlaufzeit von 100 Sekunden rücken, gewinnt das Finale. 19. Du bist rausgeflogen. So, Team, wann schläft, gewonnen du für mich. Und hoffen einfach, dass sie nicht packt und schmecken, wir werden nicht packen. We ran into quite some problems about timing, because I thought there would be much more space for the elements. I didn't picture it. Okay, look, look, look. Oh my God! Look, okay. Oh, it worked. Désolé. Well, that was fast as fuck. That was like... Yeah. Kuidas tundus test? Neli asja kuksid põrandale, aga it worked ja läks edasi, mis on nagu, no ma ütleks väga hea esmane test. Sa nägid, et sul nagu on, aga see kindlasti minu hinnangul ei ole veel see test, kus sa oled nagu hea kotis, masin töötab. Te olete ikka, jah, te tahate ikka väga head tulemust saada. No me üritame konstruktiivselt tagasi sidestada siin praegu. Come on, töötas ju. Ja, need on veel sellest faasis, kus on see, mis sul teab. Ma olen nõus. Ja nägid, ref oli ära vahetunud. Jaa, nägin, jah. Ma olin veits pettunud. Ma ikka klootsin seal nagu täismõõdus nagu autoref ja siis lihtsalt pärast on mingi, ma ei kujuta, et isegi mis auk seinas. Kas nad tegid täisrefiga ka või? Jaa. Esimene test oli täisrefiga veljaga koos. Me olime mingi... See... Kus see seisma saate? See lendab minema. Ma olin mingi, ei, me testime. Ma püüan esimese, ütles Lenni. Kindel, et püüad või? Teil ei olnud korraks mõtet, et lasete proovida tal või? Lasime. Püüda, jah? Jah. Nii. Püüdis. Magus juures, ma nüüd hakkan mõtlema, võibolla tal on refi muster kõhu peal kuskil sellest isegi, aga ei vaista praegu. Püüdis kinni. Ma arvan, see oli ka see, et kus neil reality check on mingi, jaa, see läheb siit läbi. Siis me ütlesime, äkki te leiate refi, kus ei ole veel ka sees. Juba parem. Nad vist kuskilt leidsid ka, aga ma ei tea, kas see on stabiilne või midagi oli. Sest neil on see järgmise asja üleminek. Noh, me näeme ka vaat siin, siit tuleb see maha ja see on see siis ristpuu, mis siin oli enne niimoodi püst ja seda tuli edasi lüüa. Nad ei suutnud seda refiga lüüa ja sellepärast see, mis iganes metallratas, mida me praegu näime, kus olid kaks posti küljevalt väljad, et see ongi neile funksionaalselt juba parem, sest sellega nad saavad kaugelt küljevalt lüüa elementi edasi. Yeah, but it works. Yeah, of course it's fast, but we knew these were going to be fast. The rest has to be slow. Aye. Should we do it again and time it? Yeah, but first secure it properly at the end and then... Yeah, man. Okay, wait, but can I, again, about... And these emerge in a sort of heart shape. After that, you have the water element, where the water falls into the bucket. Titan aus den Element ist das Show. Den Auto hat man schon. Und der geht aktiviert halt durch eine Seele. Und da fährt man so rup. Das Problem ist für den... Ja, der Mechanismus für auszuschalten, der fehlt, und dann wird ein bisschen an Nirvana fertig. Wir haben nicht angegriffen an die Maschine. Wir haben just hin gesagt, wenn sie als Zeichnungen gewiesen haben, haben wir eine Frage gestellt. Okay, ja. Wie meinst du, dass das dort funktioniert? Ja. Wo müsst das dort an der Tote fest? Weil sie haben, heißt du, an ihren Zeichnungen haben sie so mit Luftschrauben geschafft. Und dass sie irgendwo an der Luft hat festgemacht haben, dann, ja, die gehen leider noch nicht. Na, woher haben sie switched? Üli hea väljend ju! Õhugruvi! Mina tunnen, et ma tahaks teha õhugruvi nüüd. Äkki me peaks järgmise aasta ülesendeks tegema ühe õhugruvi. Võta hea kinnitase, palun siia. Ei, Raid, sa mõtled nii nagu etteheitvalt. Minu mõelest küll võiks olla osa, et sul ongi õhugruvi. Ja selle point on selles, et me võtame väikese drooni, siis me paneme selle drooni ruumi. Ja see lihtsalt on siis, ja siis nagu, ja see teab sinna ja see on paigal seal ja siis sinna külge saab kinnitada asju. Ja see droone on kogu aeg oeva muhta, põristab seal. Ja ongi õhukruvi. Minu peas see läheb, see on nagu vähem kruvi. Machen, wann hei opkelt, dann geht halt sirenen. Und dann geht hei ballruf, und dann op nächstes element. Bei diesem Element vom Jamie-Sänger-Maschinen merkt ihr wirklich, sie wollten etwas Schönes machen. Sie haben heute ein Knäpfchen, wo die Sirene angeht, die mich... Neil oli ka reegel, et tuleb kasutada eelmistest episoodist asju. Siin on meie vilkur, mis oli siis episoodis 12, kui siit välja loeta, see on 1 ja 2. Elektroonika episood. See... Ei, oota. Episood 12 oli eelmine episood. Aga seda ei... Ei olnud. Ai liika. Oli küll. Äkki nad muudavad seda numbrit seal peal siis. See oli see, kus nad igas algus ehitsid kõik selle Snapsurkitiga asju, eks ju, ja siis neil oli see, kus suitsu tuli. Ei tea,
mingil põhjusel see on episood 12, siin märgitava kiirest see nagu vilkur on viide siis varasemale sellele. Ja mulle meeldis see, kuidas öeldi, et nad tahtsid teha väga ilusat asja, on kohe näha. Aga siis noh, päriselus juhtus see, et tuli teha neid kohapealseid funksionaalseid lahendusi ja kuigi see on nagu näha, et on tehtud töökindel asi, siis on metall painutatud ja pandud paika, isegi mitte lihtsalt painutatud, vaid saetud vahepealt kolm nurki välja siin, eks ju. Siis noh, lõpuks on ikkagi need kuumaliimiga lülitid, mis on noh, jälle funksionaalne ja hästi leitud lahendus, äge, aga ma arvan, et see nagu algses selles ilusas kavandis oli neid kõvasti vähem. Ein Ton an ein Lucht. Der Ball geht dann high, ob den zweite Knäppchen für sich ausgeht. Die Lucht in sich mischt Eisenschneis, wie das natürlich erscheint, Deko-Element sozusagen. Ja, super, noh, et nad olid siin, panid selle sisse, et see nüüd lülitub välja. Muidu see oleks plärisenud terve selle aja seal. Samamoodi nagu see puldi auto jääb teisel tiimil lõpmatuseni sõitma, eks ju. Et kui teie ka seal disainite üks kõik, mis sarnast ahelreaktsiooni masinat, siis hea, kui saad asjad tööle järjest. Ja aga veel parem, kui nad jäävad seisma, kui nad on oma töö ära teinud. Täpselt. Eichlens ab schon dran Siege durchgeschnitten Hasen ist weil das aus abs weil sie nicht ganz bereichen nennen kann so ab zwischen Hornen gibt das kann nicht mal sicherlich nennen das will ich nicht ich muss dir mal erklären dass wir ich meine das wir ein kleines Problem mit Alex sind was besser gedacht weil ich ein Element von ihm umgebaut tun wo ich mal Matthew entschieden tun dass es nicht geht weil ihn gebaut wird weil er einfach zu unsicher war denn Jamie den ich meine die supportet nicht meine Sachen. Und ich muss die ganze Zeit umbauen wegen ihm. Ja, ich meinte wahrscheinlich besser, dass ich ihm nicht vertraue, mir das gut im Fall ist. Ich vertraue ihm 100%. Weil ich ihm gesagt habe, vielleicht ein bisschen ähnlich. Und ich meine, die Chemie zwischen uns ist nicht so gut. Und das mir geht auch aktuell ein bisschen angekippt. 15 Elemente lang bauen ist einfach. Wie viel teidete mich selle psychologische Poolega natukene? Ma saan aru, keeruline olukord. Et sa näed, et see asi võibolla ei tööta seal ja siis oli see, et ta arvab, et ma ei usalda teda, aga tegelikult ma usaldan 100%, aga noh, see, mis ta pakkus välja, et ma ei usu, et see töötab, kuigi tema ütleb, et see töötaks. No ma tunnen, et see on asi, mis tekib nagu igapäevaselt igas situatsioonis vahet jälle, kas sa oled nagu mingi teed inseneeria ülesannet nagu siin nad teevad või noh, ma ei tea, ühesõnaga ükskõik, kus sa nagu pead mingit ülesannet kellelegi delegeerima, ükskõik, mis nagu taustsüsteemis. Siis ma tunnen, et see on hästi sõike igapäevane olukord, mis tekib, et mingid asjad tahavad ülevaatamist. Ma saan usaldada sind ja samas ma saan ju endiselt tunda, et see asi ei tööta. Ehk et võibolla siis ma ei ole veel aru saanud sellest nii täpselt, mida sa mõtled või kuidas sa näed, et see kindlasti töötab. Et ma nagu, selles suhtes Jamie on see, kes lõpuks vastutab. Tema on see, kes lõpuks kas võidab selle või ei võida seda. Ja ma võin uskuda, et see inimene on väga, väga hea selles, mis ta teeb. Aga kui mul on mingisugune väikseimgi nagu mure selle pärast, et kas see lõpuks töötab, siis... Et ma siis ei usalda tema seda nagu judgment, tema hinnangut, et see töötab. Aga teda usaldan. Jah, põhimõtteliselt midagi selle laadselt. Super keeruline. Selle pärast ma olengi palju vähem juht kui sina. Selle pärast sa ütlegi inimestele, et sa usaldad neid. Und möglich, ich brauche sein Team. Olen Eesti mees. See oli nali. See oli nali, jah. Et kui on midagi enda sees, siis tegelikult ei maksa hoida enda sees. Tuleb välja lasta. Peaasi.ee suur toetaja veel ei ole, aga me neid ikka... Me oleme enda suur toetaja. Me usaldame neid. Me usaldame neid. Ja kui Matsi ütles, et võiks särk teha, siis selja peal võiks olla nagu mingi lase välja. Peaasi.ee, ma ei tea. Der Team, das ist kein Sklaven, das muss ich motivieren. Und du musst ein Feingefühl haben, du darfst nicht Nerven verlieren. Geht dir nicht als Chef geboren. Bull vom Alex im Element. Nobody is born a natural leader. Ja. Olgu, ma mõtlesin, et äkki me oleme nagu mingi, et ei noh, mõned inimestik on naturaalsed liidrid. Rohkem kui teised, aga keegi ei ole. Okay. No tegelikult, kui sa mõtled näiteks Tartu Ülikoolis, kus sa tahad minna õppima strateegilisse juhtimise magistrisse, nii. Siis selleks, et sa saaks... Sa ei saa peale sündimist minna. Jaa, oluline osa, sa ei saa peale sündimist minna, aga sa ei saa ka minna otse nagu pakast, sest sul peab olema mingisugune nagu kogemus. Ehk et... See nagu, see ei ole ainult selle pealt, et ma olen nii hea. Tavai, aus.
fällt heute an den Becher ran. Der Becher geht nur innen gedreht. Dadurch geht Fissel umgezogen. Wir haben heute einen Sprungfeder gehabt. Ülilus jälle see, no, et kuidas see dünaamik lahti rullub, vaata. Pall kukub siia topsi, aga see tops on see, mis sa oled just nagu 5 minutes tagasi end sealt cateringi alalt võtnud, kus ma saan sooja kohvi teed ja kommi võtta, seal mingi mul on vaja midagi, kust ma saan sellise annud, oh, kohvi tops, väga hea, ma lähen toon, et no, jälle, on mingi asi, mis on jäänud ettevalmistus faasis natukene läbi mõtlemata ja sa koha peal oled mingi, okei, okay, loovad lahendused siin ja kohe ja praegu ja sa lihtsalt teed selle ja ma arvan, et see on... Super äge on nagu vaadata masinat seal ja see on nagu, ütleme, ilus osa, mis on ette planeeritud, ette kodus võibolla tehtud, siis on siin kumiliimiga üks lüliti, kuuma liimiga lüliti, siis on jälle ilus renn, nöör, okei, nöör võis olla ette planeeritud, siis on üks pap tops, kus on, kus keegi on just umbes kohvi olnud, noh, ilmselt on puhas tops, aga, et üli äge oleks teha see analüüs nagu masinale visuaalse hinnangu põhjal, et mis asjad on kui palju ette planeeritud ja ette tehtud. Jah, vaja seisma. Palju põnevam sellest oleks minu arust see graafik, kus on sul see need andmed kõrvutatud siis nende võistlejate tulemusega. Ja ma arvan, et seal on väga tugev korrelatsioon selle vahel, et kellel on vähem neid kohapealseid häkke, tema masin on paremini töötanud. Ja see võiks olla see järeldus küll. Ma korra mõtsin, et kui sa ütled võistlejate tulemusega, siis sa mõtled seda, et kui palju töötas ja kes võitis, või see, et kui palju, mis nad ise ütlevad, et palju nad ehitasid koha peal ja palju nad tulid kohale. See ei ole tulemus. Ma arvan, et ei pruugi olla üldse nii, et mida vähem sul on kohapealseid häkke, seda parem su tulemus on. Ma arvan, mida rohkem sul on kohapealseid nagu neid häid lahendusi. See, nagu, et see, et sa päriselt katsetad läbi ja sa nagu mina ikkagi tahaks, mina tahan uskuda, et see formaat soosib ettevalmistust, mitte... Ja, ettevalmistust, aga reageerimist ka. Ei, no kindlasti, aga nagu ikkagi, kus nagu see, kes parema asja kodus valmis tegi, sellel peab kokkuvõttes parem olema, ma tahan loota. Ja, kui ta tegi ja, ise ja on võimeline neid kohandama koha peal ka. Et mis see suhe on asjad vahel. No olgu, teeme siis, võtame siis mingi keerulisema, mingi tunnuse sinna ja võtame neid palju ja sõdame neid mingile mudelile ette ja siis vaatame, et see me mudel ütleks võtma meile. Selle nagu, et sa leiad koha peal see tegevuse ja sa võtad sellest tuletise. Ja kõikide puhul. Ja siis me saaksime hoopis teise selle kui lihtsalt loenduse. Ma ei tea, kui ma lähen sellega, aga mul on tunne, et see oleks piisavalt keeruline, et ma võiks seda uskuda. Või noh, ma tegelikult ei usu, sest see tunne peab loogiline. See tegevuse muutumisegi. Olgu. Das ist so schwer für das zu timen und proportional an. Ich will halt, dass es sicher funktioniert. 3, 2, 1. Kas sa just vaasid kõrvale, kas me ütleme take off või, sest ta luges 3, 2, 1? Aa, sa ise etsid. Ma ise etsin. Vähem uuesti ütleme ka. That's the timing on proportional on. Ich will halt, dass es sicher funktioniert. 3, 2, 1. Take off! So we're still building the end, but yeah, we're figuring it out. So the ball comes through here and it hits a bunch of these little dominoes. Which then hits this hammer structure that falls down onto an extension cord and it turns on this very powerful wind blower. Und hier machen wir ganz kreativ Element Staubsauger, der bläst Luft raus, bringt das Skateboard eine Bewegung und da gibt es ein Kerz in einer Lund gestalt. War das ein Element, wo eurem Kaffee schief kommt? Warte, nad on siia pand süüte nööri juppi vahele, et nöör ikka läheks. Aga, kuigi ma ei tea, mis see süüte nöör külje peal süüte paneme. See ole süüte nöör, see ei ole, nagu, nende selle sisu ei ole see, et nöör peab katki minema. Nöör on lihtsalt selleks, et see süütaja oleks õiges kohas. Ja sisu on selles, et see nöör paneksi põlema ja vaata, sa näed sealt paremalt nagu saapa pealt, sealt läheb üks teine veel minema. Ja see süütab selle asja ja siis see viib kuskile nagu selle tule ja see tuli teeb midagi edasi. Vaatame, mis edasi juhtub. Minu mõelest see ei ole see, et eesmärk on nööri katki saada, vaid see nöör on selleks, et see leegi kohale viia see asi, mis põlema peab minema. Und mir hunse doch aber hier gecoacht, ob all die Sachen, wat ka schiefko weiset, ob vielleicht keine Laser, mir in die richtige Spur gestalt. Hey, sie nicht immer, ob es gelauscht hat. Du hoffen wir, dass sie in ihre letzten Stunden, die sie nach hun, die richtige Idee kommen.
The candle and the skateboard are not working. When Kyron first came up with it, he said he'd test it at home. And I was like, yeah, for sure, do it. Why not? And then he sent us a video and everything worked perfectly. But here, it just felt like such an unsure element. You don't know where the candle is gonna go because in all of those scenarios, we lit the fuse ourselves. So we came up with something else. So smart. Let's Rait, sul oli õigus. Sul oli õigus siiski. Ikkagi nöör on vaja katki teha. Mul oli ka inside informatsiooni, aga ma mängisin ka selliselt. Ich meine, so mein Main Arbeit, ohne zu merken, dass am Anfang immer so ein bisschen auf Details aufzupassen. Von all Elementen, mit einer Wahrscheinlichkeit von 90% geht, das ist 9 von 10 Kehren, dann geht das nicht durch. Dann hat rein rechnerisch eine Maschine eine 20% Chance, für zu funktionieren. Und das kann ich eigentlich so rechnen, dass 0,9 mal 0,9, das 15 Mal, ja, da können wir 20% rechnen. A lot of the elements are 100%. But there is at least 5 that are 90. Hit it! Yeah! There you go. Good job. So yeah, if you ever need to build a reborn machine, make sure it's not a one as big as this one, because yeah, it's very hard to do. We need to work much quicker than we were. Ülihea järeldus ju. Või noh, nagu poole peal juba seal mingi, kui sa kunagi teed, siis see, mis me praegu teeme, on super raske. Et proovi lihtsam teha. Start of the day. But I'm confident that we will finish. Zwedisch Baufas klingt am Anfang nur viel. Mit Finalisten realisieren, wie sehr Zeit verflitt. An Hunnelo nehmen ein paar Stunden, für hier Schlusselemente zu bauen, auf ihren allem zu testen und zu reajustieren. Hier geht ein Bowlingkugel rohfälle gelöst. See on jälles aeglustamismeede. Neil on siin jooksvalt need traadid pandud vahele. Sest neil oli vaja aega juurde saada. Pall läks muidu, pall läheb poole sekundiga alla. Ja siis neil on lihtsalt traadid pandud siia risti mõlemad poolt, tšük, et ta natukenegi tõmbaks aega maha ja nende masin siis oleks lähemal sellele ette nähtud ajale. Aga nad ei saanud seda madalamale panna sellepärast, et... Seal teisel pool on see ratas, kuhu, mis peab ära mahtuma. No, et natuke oleks saanud ilmselt, aga nagu seal teisel pool peab see jalgrata vilga ära mahtuma. Ma arvan, et... Mis pöörleb ja mõmmest, mis tõmbab siis alla midagi, et see pall veelema hakkaks. Siin on väike rullik ja siin on klots sees ja see ratas tõmbab nööri üle rullik, kui see klots lihtsalt tõuseb. Ja ma arvan, et tegelikult oleks saanud küll madalamal minna. Keegi lihtsalt selle peale ei mõelnud, sest et see süsteem siin, mis tähendab siis plaas, kus oli auk, et see oli valmis. See on nüüd ilus. See nagu... Vabastus või see aeglustus. See aeglustus on nagu ohva. Ja see on täpselt see, mis sa ütlesid, et see kohapealne, ütleme, mõnetis nagu targem häkk lahendus. Et tal on mingi funktsioon, see ei muuda su töökindlust oluliselt. Noh, ikka on mingi tõenäoliselt, et kuskil see nüüd midagi takerdub, eks ju, aga sa saad selle teha piisavalt töökindlaks ja see töötab sinu kasuks. Et selles mõttes on ilus. Hai durch on a bisse gebremst on hai gint de bidon gefalzen. Weil de bidon mat sand gefüllt as. Ja siin oligi näha, et lõpu mingi pool meetrit ei olnud enam seda aeglustust, sest et ma arvan, et neil ka juhtus seda, et võibolla see tuli liiga aeglaselt, siis ta ei lükanud seda pudelit sealt ümber. Et siis tuli lõpp, tuli jätta, et koguks ikkagi oodagasi. Kiit viprop on die klonšeerad haid on biljatsball. De biljatsball fällt haid on des konservendos on traad fängt sich. See ratas oli ikkagi teises kohas hoopis. See ei olnud seal eelmist. Eelmist ei tea, ma olen ma ei tea, eelmine ratas oli nagu, mulle tundus, et seal oli ka. Mulle tundus ka, kus juures algus, aga nüüd ma ei usu, et neil kaks, äkki oli, ma ei tea. Ma treenin. It hits a weight, which lets go of this tightened string, and in turn lets go of the rocket. The rocket travels down the zip line, hitting this metal thing, which goes into the bucket, lifting it up. And then, at the end, this hits the buzzer. Like, Benny built this? Yeah, damn, look at this thing. Great. Where did you find this? I'm testing the zip line. I'm scared it won't work. It is definitely the zip line. 10 sekund tagasi me nägime, kuidas see ainult see puidust rakett oli siin küljes. Vahepeal on toimunud katsetused ja tekinud aru saam, et see puidust asi ei tööta piisavalt ja on metallpuur lisandunud. Aga see ongi äge, et see koht võimaldab ka seda, et mul on vaja midagi siia, ma lähen suvalise riiulise vahele ja otsin. It's riskiest. Yes!
Das heute, das ist ein Element, das ist ganz typisch für den Jamie. Das ist nicht extra, das ist der Ball, den er da durchholt, aber das ist safe. Und das ist ein bisschen, das zieht sich über die ganze Maschine, das ist alles safe, das ist nicht riskiert. Aber ja, das ist eine gute Strategie, weil muss ja alles nur funktionieren. Schon probiere doch darüber abzubauen. Das ist kein Element, wo ich noch nicht berechnen konnte, dass es funktionieren kann. Das ist an sich mein größtes Lego, das ich gebaut habe. Und ich wollte ihn in den Matjaren abbauen. Den Roboter fängt sich schon mit Tränen. Und da geht hier eine Seele gezogen und dann zieht dann hier die Sprint raus. Und da fallen Mentos und Cola fängt mit Spritzen. Und dann geht der Buzzer gedreht. Das einzige Element, das ein bisschen mehr riskiert ist, ist das Last, kurz vor dem Schluss also. Oh. Sie wollen hier eine Cola-Mentos-Reaktion machen. Only 100% reliable element. No tegelikult nagu on nagu elemendi, no lihtsalt nagu ehitatud ei ole. Jah, sest noh, see on ka asi, mida nad seal katsetamise käigus, see ikkagi nagu korduvalt oli neil mingi mure. Kui nad ka said splindi välja, siis vahepeal, ma ei tea, see mentus oli viltu või midagi, et see on ka siuke asi, mis nagu tundub, jah, lebo, super lihtne, turvaline, aga no siin nagu me näeme, eks ju, mingi, sa isegi ootaks, et see asi sealt ära kukub, aga et neid nagu muresid tuleb ette alati ja siin tuli täpselt samamoodi, juba selle sama ühe elemendiga tuli mitu korda ja katsetades erinevaid asju välja. See, mis pidi juhtuma, oli mis? Ja, sa rääksid, no siin me näeme, eks ju, et mentos on siin topsis, splint tõmmatakse välja, see kukub välja ja see on keeritud pudeli külge. Spotsen. Nüüd siin on siis koola, mis pressib vastu seda taldrikut ja siis selle kangkaalu või kiige kujulise asja siis see alumine parempoolne ots liigub alla, sest et kokka lükkas teise ülesse ja see ots, mis läheb alla, siin all on nupp ja siis selle nuppu vajutatakse ja aegi läheb seisma. Und dann geht der Buzzer gedreht. Das einzige Element, das ein bisschen mehr riskiert ist, ist das Last, kurz vor dem Schluss also. Sie wollen hier eine Cola-Mentos-Reaktion machen. Und hier ist es so wie bei allen chemischen Reaktionen. Die kann ich nicht so gut kontrollieren. Es sind viele Faktoren, die mitspielen, zum Beispiel Temperatur in diesem Fall, das ist ganz kalt. Ich hoffe, Sie denken daran, dass Sie da irgendwie ein bisschen abwärmen. Weil wenn Sie zu Hause getestet zu einer Raumtemperatur, dann läuft die Reaktion ähnlich auf wie hier zum Beispiel. Näed, me nägime, et see pidi veel tõmbama haambi, sest nad ei ulatanud otse nupu ilmselt. Ja lihtsalt praegu ei olnud ka piisavalt jõudu sellel. I think like comparison is the thief of joy. So I'm really trying not to compare because I feel like my team and I have done an amazing job so far. We've built a great machine that's almost done. We have... Ta tahaks võinud lihtsalt panna selle nööri sinna mentus otsa külge, mitte teise otsa külge. Nagu selle, mis haambri küljes oli. Ja olekski tehtud. Sest see mentus ots läheb ülesse. Siis see nöör tõmbab selle haamri looma tasakaalu asendist välja ja pata vimbada buum. Et siis ei oleks sellel kangkaalul nagu mõtet. Noh, jah, olgu. Teadustamete Raid ütleks siis jälle, et... Pole element. Pole element. Kuigi vist praegu on ka üleminek vist. No ma arvan jah, et kangkaal ja koka on kokku element. Jõu. Et selles mõttes ei ole vähed. All our transitions normally and all our elements work, so there's not much focus on that. Just on the start of the machine and also the end. The middle is. Wir probieren nur ganz viele Weisen-Test. Ich meine, so first try wird das vielleicht noch nicht 100% funktionieren, wird noch immer bestimmt irgendwie Klangen Fehler dran sehen oder so. The odd snack. Keegi teilgib mulle, mis see tähendab. Juhuslik eksimus. Okei, selge. Viele leer den. 3, 2, 1, go! Pardon. Wenn man zu seinem Roboter kümmern und nur noch kleine Feinschliff machen, Cola Mentos, das muss man halt wirklich wärm machen. Mit Tassen, das nur noch ein paar wirklich von extrem wärm ist und dann muss man gucken, ob das besser geht. I mean, we were meant to test yesterday and so he's testing now, that's completely fine. We're about to test as well. Again, it's you shouldn't compare because it's only about the time you have left and what you're doing. Also, das war die Lo auf der Tele gesehen hat, das aus Lo schon nimmer die zweite ich mal heute drüber geschafft hören. Mit du heim die ganz färbisch, wo man schon misse Licht, denn schön frei gefangen aber die nächsten Sessionen frei gefangen mit bauen. Es so seit dem Mittwoch und sich der Runa von Mittes nur der Schule um 3 bis oben um 1 bei Bauer. Die Spannung, die ist einfach unerträglich. Wir haben da 2D, verfolgen wir die ganze Maschine, wir haben alle Elemente gesehen. Das, wie immer bei Takeoff, ich kann es gut leben, bis zum Schluss, mega spannend, weil wir sind ja immer so. Ja, ich weiß nicht, ich bin einfach mega nervös. If it goes through, if I win or not, I'm just happy that it happened.
Ich will das Teil gewonnen. Für mich ist das natürlich Kies im Koch, wenn ich heute gibt das Teil gewonnen, die erste Saison. Für mich ist das Flotze, wird es gut dann. Natürlich wird es für Kampf, aber ich kann nämlich viel anderen. I think that like some qualities that he has can be downplayed as luck. For example, confidence and determination, like when he guessed in the duel. I mean, that takes a lot of guts to just guess that. It's not always luck. Du sagst ein Duell, ja, keine Ahnung. Entweder war die Sachsen die Schlasten oder die Sachsen Gedanken die Besten. Nii ilus. Mul tuli täitsa külmavärinad. Nad on nagu nüüd lõpuks jõudnud sinna, kus nad saad aru, et see ei ole lihtsalt win. Jaa. Mida algusest peab rääkisel meile. Meil oli nii palju vestlusi nendega sellel teemal, kus nagu alguses mingi esimesed stuudioepisoodid lihtsalt kõik, vahet ei ole, kas sa võitsid või kaatsid, see oli kogu aeg, et neil läks õnneks või meil läks nagu mingi... Meil ei olnud õnne. Ja meil ei olnud õnne. Aga me jõudsime sinna. Me jõudsime sinna. Järgmise loal jõuame juba varem. Tuleb siis järgmine aeg ka või? Jaa. Jaa, juba siin, varsti, varsti. Baufasers River. An ein paar Minuten kennen wir den Gewinner von Takeoff. Die Wissenschaft als wichtigen Teil von einer modernen Gesellschaft verankern, das war für die Fonds National de la Recherche der Grundgedanken, für diese Show auf Lützebusch zu bringen. Unser Ziel ist es, Wissenschaft fest in der Gesellschaft zu verankern, weil sie ein wichtiger Teil einer modernen Gesellschaft ist. Und mit dieser Show möchten wir Wissenschaft mal anders rüberbringen, mit Fun-Fakten, spannend und lehrreich. Daniela Ranier als Direktor von der André Loche Foundation wäre dir wichtig, dass die Sendung nicht just... Olivieril oli Covid. Kui ma tean, me siin eile vaatas mingid neid behind the scenes materjali, mis me seal filmisime, siis kõik kõnnivad ja Olivier on maskis ja nagu teistest eemal alati. Ja no, siin on väga selgelt näha, kuidas ta distanseeriti siin kõigist, eks? Noh, ta ongi saate juhtan oma rollis. Ja ta ise ütles ka, et no... Jumal tänatud, et mul see test positiivne oli, sest et ta oli terve nädal, oli mingid asjad, noh, ta juba oli vist tunnud ennast kuskil nagu väsinuna ja ta oli vist mingi, ei, noh, et me peame tegema selle ja selle ja selle, siis meil oleks vaja, et sa seal räägid, seal räägid, seal räägid ja siis ta sai oma selle positiivse selle, oh, nüüd ma saan öelda, ma ei saa tulla ja siis ta sai puhata paar päeva enne ja siis ta tuli sinna, tal oli juba enestunne, oli nagu okei, aga ta oli siis kõigist nagu distanseeritud ja kõik asjad, mis ta ka salvestas. Noh, tal on need saatejuhi laused, mida ta saab teha võrlemise järel, et ta ei pea olema kuskil nagu näpupidi juures ega ühtegi elementi kommenteerima või tegema. Et kui siin ka saate alguses on need mingid õues tervitused, siis on näha, noh, tema tervitab kuskil kaugemal. Ma ei tea, kas isegi oli õue tervitust. Noh, et siin täpselt samamoodi, et ta teeb täpselt oma selle nagu saatejuhi rollit saab ära teha. Aga tegelikult tuli ja ma ei tea, kas me võib-olla alles viimane päev saime siis nukid kokku lüüa, et enne või kogu aeg oli distants vahel. Vaat, see on tele tehtud. Lucile on jäänud see tolmuimeja ette. Ta ei ole oma koha peal. See põrandale joonistamine on asi, noh. Ja siis, vaat siin jookseb üks nöör, mis läheb ketiks üle, sest nöör see vaheb lotse ja võist pärast ket läheb jälle nööriks tagasi, ma ei tea. See on see, kus see rakett peaks lenda, mida me nägime. Siin on ka sõlm punkt, et siit ta kindlasti edasi ei tule. Ja sellel hetkel, kui nad seda nööri hakkasid üles tõmbama, no see oli jälle üks õhukruvide vahel asi ilmselt nagu joonistuste peal, et no meil on siin mingi nööri ja siis see rakett läheb. Siis tõmmati üles ära ja no see kaader, mis meil praegu on, see ei ole laekaamera, see on kraana. See kraana ei saa muud moodi liikuda, siin jookseb üks nöör, jookseb üle. See kraana on oosest püstis asendis, alla ei saa tulla. Ta on alati selle nööri üleval, ta saab selle oma pead keerata. Aga noh, nagu et kraana funksionaalsust on võeti konkreetselt esimese päeva õhtul kinni, kui üks nöör võeti üle. Ja see kraana on seal. Finanziell zu unterstützen, mir so als Partner zu begleiten, für wert. Dieses Projekt gefällt euch so gut, weil Jonken ein Vorbild für eine Jonke sind. Und weil sie ihre Diversität und ihre Talente können präsentieren an ein ganz positiven Licht. Merci, ihr zwei. Und damit kommen wir heute zum spannenden finalen Duell. Paulina und Jamie, die hat wochenlang in ihrer Rube Goldberg Maschinen geschafft und ihr muss sich bewusst sein, dass der kleinste Fehler ihr heute kann zum Verhängnis gehen. Es geht um die dritte Trophäe. Es geht um den Gewinn bei Takeoff, der erste Science Challenge Show heute zu Lützebusch. Pro Runde gibt beide Finalisten hier Maschinen durchschlafen gelost.
need siin on, teate mis või? Need on masinad. Mis lasevad leeki? Ei. Need Udu. Lasevad, ei. Paku veel. Vett, ei. Ei, ise teadsid ka väga jah. Need on need külmad sädemed või ma ei tea, kuidas need selle efekti maailmas nimetatakse. Ja kui te lähete tagasi, Rakett 69 äkki 11. hooaja 11. saade, mis toimus Tapa kaitsevälinnakus, kus pidid siis võistjad tegema suuna määramist, siis seal ka, kui sa määrasid õige selle punkri, õige suuna, seal tulid samavõid need sädemed, tulid välja, tõusid sinna. Ja need olid siis samasugused need masinad. Ja no, meil oli siin üks nagu olukord, mis noh, tegelikult oli veel nagu võrdlemis okei. Aga nad panid need masinad siia nagu paika ära, ühe masina peale, teise peale testisid midagi. Ja need olid siis niimoodi, et ühendatud ka sinna nupuvajutussüsteemi, et kui seda lõppu nuppu vajutati, siis kõik neli lõid üles. Ja ehitamise käigus nad panid need siia, testisid lõpus juba veel, kui oli, ma ei tea, tunnike või midagi, äkki nad hommikul said mingi väikse aja katsetada. See oli olgu testid ära, jäid siia, inimesed siin ehitsid, katsetasid. Ja keegi samal katsetas seda viimast elementi oma stamentosse, vaatas, kas see nupp ikka töötab või midagi, või siis Aamer kuks nuppu peale, tuff, inimesed siin ehitasid. Ma nüüd ei ütle nagu välja, et keegi oleks siia sisse vaadanud või midagi, sest keegi ei vaadanud siia sisse, aga noh, olid nagu lähedal ja teadmatud, et süsteem on armeeritud. Kõigi jaoks vist oli natukene üllatus või noh, keegi lihtsalt ei olnud piisavalt tol hetkel mõelnud, et siis keegi seal lõpus tegis laamriga ja siis lõi kuskilt, kujut ette, sa oled siin. Ma ei tea, kükitad ja paned siia mingit asja ja siis lööb ümber sinu neli seda torni lööb püsti. Sädemed. Ja siis pärast seda tõmmati juhe välja, et jah, paneme siis, kui päriselt salvestame. Ja kui ma teen seda häält, või siis minu arust need teevad lihtsalt sellist häält. Kas need on Jamie toodud või? Ei, ei, produ tiim pani paika. Ja tõesti ühe masina juurde ja teise. Sest et vastavalt sellele siis, mis hetkel neid liigutati on, milles hetkel see katteplaan tehti siis. Okei. Et neid liigutati ühest masinast teise. Ma arvan, mõlemal tehti test. Kuskil siin vahepeal tehti ilmselt katteplaanil, siis vastavalt kumb masin läks, siis selle juurde tõstati need. Et me näeme Poliina masina korra ajal, siis nad on ilmselt tõstatud siia poole. Võt. Vaatame siis, kuidas läheb. Engeron innen durchlaf pakt, gött on als gewinner gekränt. Van aber die zwei Maschinen durchlafen, spielt Zeit. Kas on Raid kaadris? Dann üli soojalt riides. Ja. Raid kõndis kõik need kaks päeva. Särk, kampsun, dressibluus, friisist müts, dressibluusi kapuuts, jope kapuuts, kindad käes, käed taskus. Teksapükste all mingi soe talvine retuus ja ma rokkisin kaks päeva seda kennit seal, ma ei tea, mis nimetus on sellele välimusele. Ma ütlesin, et kaasa järelikult on kenni. Et mina olin väga inselega, ma võtsin kaks termost kodust kaasa ja lükkasin need hommikul hotellis keevat vett täis. Teise päeva poole pealt ma loobusin sellest, et ma oleksin nagu teekotikestki sisse, ma lihtsalt lasin seda kuuma vett. Ja, sest et nagu, need on täpselt üks situatsioonid, kus sa nagu unustad juua, kui sa seal nagu jahedas keskkonnas ka nagu tuuseldad, et kuigi ma olin seal soojalt, siis ikkagi oma 10,000 sammu said ikkagi päevas täis, sest et sa käisid seal ja askeldasid ja aitasid kellegi midagi tõsta vahepeal ja et sa nagu paigale istunud, sest paigalistud oli esiteks külm, et sa kogu aeg nagu liigutasid. Ja siis ma lüksin seda sooja vett kogu aeg termosest. Räägi sellest, võtta seal paremal on mingi seade. Jaa. Karoliina tahab rääkida sellest. Karoliina, ma arvan, teab sellest rohkem isegi. Sa oled ju käinud selles majas. Ma olen käinud, jah. Mina näiteks läksin finaali, ma läksin esimest korda. Aga Karoliina, käisin... Ma käisin siis, kui me filmisime seda teist poolt studio episoode, siis me olime päris pikalt seal. Ja see on siis, see on karussell, mis on üldse mitte kriipi ja tehtud laste vooditest. Ja päriselt töötab. Siin keskel on mootor ja see sinine on keskmine telg. Ja ma tegelikult ei saanud aru, kus see nagu ülekanne tekib. Ma ei tea, kas siin on. Ai, siin vist on mingid vahened teljad ühenduses. Et juksid nagu mingi ägedaid, veidraid, naljakaid asju on siin tervisel. Üli lahe asi, mis neil on. See jää, nagu ilmselt see ei ole kogu siin kaadris. Jaa, seal taga on, vaata nüüd, Belvalli tornid. See, kus me filmisime, Raid on üli mitu korda neid näidanud. Need on need nagu
rauamaagi sulatusahjud. Ja. Nii, neil on selline väike, siuke kahemeetrine, päriselt töötab. See on nii lahe. Aga nagu lihtsalt öeldi, et töötab või vaatasid, kuidas visati maaki sisse ja... see kogu aeg ei tööta neil. Aga... Teisest on sest kukkusid. Nad on seda... Piisas on nad näidanud seda ja see on nagu... Nad teevadki nagu mingid lahedaid asju. Ma saan aru, et tegelikult need kutid, kes nagu kelle oma see... aga kes nagu juhivad seda töökoda ise. Nemad on mingil hetkel olnud nagu töötandki sellest nagu raua tootmisega seoses mingisuguses asjas ja siis need nagu töökohad just kui ma sain Joseph jutust aru, et need koondati ära. Ja nüüd nad on nagu meil meeldib see ja nad on nüüd nagu mingis skulptorid ja okei, tegelikult skulptor ei ole õige öelda. Ta on... Installatsioonimeister? Ei ole, ta on nagu kõigi tehnikate see nagu... Insener, tootmisjuht ise endale. Kunstnik. Ja, kes kasutab nagu kõik erinevaid materjale. Ta on nii muusik kui kunstnik kui kõik. Igates, jah, neil on ülilahedaid asju. Ja siin oli see vahe, mis ma tooks ka välja, on see, et meie olime hommikul 9. õhtul 9. Ja õhtul mingi poole kuu ajal hakkas nagu mingi suva tunkedes vendasid sisse voolema, sest kõigil sai nagu kodus, sai tööpäev läbi, või nagu kodus tööpäev. Ühesõnaga, et õhtul nagu kutid tulid sinna, sa nägid kuskil taganurgas sähvib, keegi keevitas midagi, keegi oli kuskil painutus pingi peal. Lihtsalt tulid seal, arutasid see meie nii-öelda, ma ei tea, siuke green roomi tuba või kus nagu sai, mis oli soojendusega tuba, kus sai siis nagu arutada ja vahepeal tehti arvutitööd. See oli siis nende nagu köök. Et siis nad tulidki, seal oli näha, et seal vahepeal inimesed istuvad, seal lilled olid laua peal, mängitakse kaarte. Noh, Luksemburile kohaselt iga asja kõrval on õlu, vahet ei ole, kas on tööpäev või mitte või mis sa teed täpselt, et see nagu ruum hingas seda, seda emotsiooni, mis seal nagu igapäevaselt on ja täpselt samuti, et see tuba alistaks täitum mingi, et seal mingi tunkedes vend tuleb suits ees koer käe kõrval ja jalutab lihtsalt läbi seti, seal mingi kas nad peavadki siin olema, aga vist nagu okei, sest et see on põhimõtteliselt nende teine kodu ja siis nad seal teadustasid väga hästi, et siin mul filmitakse, siis nad seal taga, me oleme ütlema, ma ei tea, võibolla kolmandik sellest ruumist, võibolla neljandik, et veel kolm neljandik, kui seda suurt angaari läheb edasi, kus on see erinevad masinad, tööpingid ja siis nad vaikselt nokitsisid seal. Aga neil see päris ehitamise pool ongi see nagu sest kollasest asjast seal nagu edasi sisse poole, et see pool pigem... Selle nagu taga. Jah. Et see pool, kuhu nad need masinad ehitsid, seal on rohkem nagu see... Väljanäitus. Näitus, aga seal ka hoiustatakse igast materjali asju ja kõik, mis seal on, sa võid, sul on vaja, siis sa lähed võtad lihtsalt. Kõik, mis on puit, on siis juurde toodud saate produktsiooni poolt. No jah. Am nuusten on honad sekonnen rund sekonnen. Noh, näen nüüd avannes siit rohkem. Siin on järjest, on töö mingit tšük. Av jenden ufang möcht, gõuvam fjövöld ausgelost, und zwar sõid Polina, vat seng maschine als eist starten dief. Me võnšne schnarenka ja viel glück. See oli drooni kaader siis vahepeal. And take off! A tiny bit nervous, but I know that I will win this, and then I'm confident. Näed. Poliina alustab, mis tähendab, et nüüd mis iganes katteplaan, mis me nägime nendest asjadest, et tegelikult nüüd on siis ümber kõstatud, et sellist oli katteplaani filmise hetk. Oh my god. The ball rolls off the track. That's never happened before in testing. I think my team was much more disappointed than me on that one. Because they were like, oh, no way, this is the one we fail on, like, because I fixed that one. And I kind of, like, maybe felt a bit bad for, like, letting them down in that area. Hat wusst, dass sing Maschinen zu sehr wir und hat ein Tochschon dahinter gelöscht, den noch nach voller Fahle war, für den Ball daneben zu bremsen. Da tut natürlich der Ball deviiert an was er aufgefallen. Also, ich meine, wenn heute Maximum ist, da war es schon heute. Und wir sind einfach durch so ein straight gewischt. Also die ganze Zeit in absoluter Nervosität, die du war. Also ein Nervositätspegel ist zu recht heisch. Dadurch, dass dem Polina seine Maschine nicht durchgelaufen ist, leitet der Ball bei ihm. Wenn alle seine Elemente funktionieren,
als hier der Gewinner von Takeoff. Ja siis oluline tähelepanek, et Polina nagu vajutas ise nuppu, tema võtas roboti käima ja robot käivitas nuppu. Aga kas enne ei öelnud, et nagu mõlemad saavad kaks korda või? Ma ei kuulanud parasjagu. Vaat ei ole, no selles suhtes vaatame siis. Vaatame. Praegu ei mulle, et on kohe nüüd on, kui on tehtud, siis on tehtud. Bei all Elementen fühlst du, wer an all Elementen, die sind sie funktioniert hat, als man immer stehen vom Herz gefallen, auch wenn ich noch nicht direkt für vier gesehen habe, wer viel los war. Siin on ka aega vaata juurde pandud täpselt selle puitklotside jagu. Oh, ta oli nii lõpus ju. The problem war halt, dass ich vier Runden in der ersten Prüf halt Batterie gewisselt tun. Und du hast nicht mehr aufgepasst, für die Bachkeit anderem richtig zu positionieren, sodass der Ball der Lange gefallen ist. Ja, das hat mich ultra aufgeregt. Ja, wir müssen halt weitermachen, weil es schuld mir war. Das konnte man den Moment nicht ändern. Elias Maxi. Ich sehe dir real selbst. Mul nüüd tuleb meelda, ma ei mäletanud, et kui palju kellel, mis juhtis, see oli, me olime, see on siis ta nagu viimase elementi käivitus, eks ju. See robot keerutab ja tõmbab selle pulga välja, mis mentus. Ja seal poolt tuli masin ja meie olime siin nurgas kaamera taga, et nagu kõik algust me vaatasime läbi ekraani ja siin sa olid juba kõrval ja see oli okei, robot, see koka kankaal ja kõik, eks ju, ja siis tuleb pall ja sa näed, kuidas see kukub seal nagu robot juures. Ja sellest nagu kukub maha ja veereb pall, see on nii, ei, see ei pidanud, aga see oli nii lõpus, see oli reaalselt see viimane koht, kui see pall pidi kukkuma. Mäel konsentratsioon von den Zuekipe gefruht. Innerhalb von 10 minuten mussen sie hier maschinen eis na jobbauen an dir verliest reajustementa machen. Du nu, gedenkt Zwitron, lanseert. The second try I was a bit more worried. The most pressure ever. Now we're talking. Like time-wise, we are too fucking fast. The thing I spent 4 hours cutting out, it was so bad. It just got stuck. Da das an den Test auch ein Schaffier kommt, da das weil das Labyrinth, das nicht glas, du siehst ein paar Dollar dran, wo den Ball sich verfangen kann. Und da das auch das Jahr leider geschieht. Bei dem zweiten Versuch, wo ich halt eine Überstörung, da war es halt genauso wie bei mir. Denn ich konnte nicht mehr viel anderen. Ich war einfach mega nervös. Ich war aber auch dem Moment froh, dass es nein, kein Gefeuer da gehen. Aber also kleine Fehler, du gefixt und natürlich, dass mir so ein Versuch drin sei, wir schlafen wie viel drin. Altnese Matchball für den Jamie. Funktioniert sein Group Goldberg-Maschine das Jahr von Anfang bis Schluss?
helimees võtab seda. Die Maschine ist durchgelaufen, Dummert steht fest. Hier ist der große Gewinner von der ersten Saison von Take Off, der Science Challenge Show zu Lützburg. Ich weiß nicht, das ist ein Gefühl, das ich nicht beschreiben kann. Ich meine, dafür muss ich selber an der Haut von dem jenen Stierchen oder zumindest hier und immer die Atmosphäre haben. Ich weiß nicht, ob das im Fernsehen rüber könnte, aber das ist einfach für mich ultra, ultra flott. Und, ich kann das gut beschreiben und ich bin auch noch am Gang, das zu realisieren. I'm second place in Takeoff Show, the first season. I'm actually really, really happy. And also I'm really happy for Jamie to win the award. He had a great machine and I really think he deserves it. Denn Jamie ist also den großen und echten Gewinner von Takeoff, der Science Challenge Show. Jamie, hei sind den Trophäe an der Geldpreis von 10.000 Euro. Amin on T-särgiga. Kõik osaled on T-särkidega. Oh my god. Jamie, so heiß, wie fühlst du dich? Ah, das ist einfach nicht mehr unbeschreiblich. Das ist mega flott, heute die Trophäe an der Hand zu holen. Und hatte ich mir nie erwartet, so heute zu stehen, ja. Man hat gut kein Verlierer, weil auch du, Paulina, kriegst einen Scheck von 5.000 Euro für die Arbeit, die du heute gelegt hast. Und ich meine, einen, den am Finale von Take Off kennt, den hat definitiv eure Preis gewonnen. Merci. Thank you guys. Thank you so much. Und der große Merci geht von euch zwei und ihr ist alle gut. Ihr wart einfach ein fantastisches Team für die erste Saison. Wir hatten uns kein besser Kind dafür stellen. Merci ihr. So einfach ein mega großes Merci an meine Equipe, weil das einfach mega viel mehr Brust hat, wie sie gut sie mit mir geschafft haben. It feels like I've grown 2 years in 6 months. Like ever since I came, like I thought I was confident in myself, but compared to now, it's almost crazy. Like I feel like the character development that I had. Like at first, not thinking that I'll even be able to pass the casting, and then being a bit afraid to voice my ideas on the team. To leading my own team, I'm just really grateful for the show and that I was able to be here and grow personally. Die Realisation, die ist noch gegangen. Ich meine, das muss ich noch wissen, wenn ich rausgehe mit den anderen schwätzen. Ich meine, das könnte vielleicht auch richtig an der Nähe oder so, aber das ist einfach mega flott. Und, ich meine, das ist einfach ein Achievement, wo ich einfach so mega stolz auf mich bin. Ich meine, die nächste Tisch geht hart, weil wir mal die ganze Entourage nicht mehr da sind, alle Kandidaten nicht mehr da sind. Sie werden immer als Baby bleiben in der ersten Saison. Und ich bin noch ein bisschen froh für mich, dass man so richtig gepusht hat, für so eine Maschine zu bauen, die wirklich bald über hier im Können leid. Und das hat es noch nie gemacht. Und sind hier rum über sich rausgewusst. Aber mir lo Ehren, Interesse und den Chancen erwischt. Und da folgt uns auf den sozialen Medien an. Es gibt eine zweite Staffel von Take Off. Also, merci für den Interesse. Und bis ganz geschwind bei Take Off, der Science Challenge Show. I thought there would be much more space. Yeah! I will win this. Oh my god. To live like you take. Take Off, eine gemeinsame Initiative von der André Loche Foundation und dem Fonds National de la Recherche. Külmavärinad on. See tundub see näelik. Ma peas ketrapantse mõte sellest Luksemburgi Juhan Koppelist. Sest Eesti raketi esimese hooaja võitis Juhan Koppel. Luksemburgi raketi esimese hooaja võitis Jamie, mis ma ei tea, mis ta pere teine nimi on. Ühesõnaga, jah, mul peas tekisid nagu paralleelid.
Vahva, olemegi siis ju jõudnud siia piduliku autastamise tundub nagu lõpuni, aga tegelikult mitte üldse lõpuni. Alles algab. Meil on ju ka anda välja mõned auhinnad, sest et lugematutel kordadel on Mats ja Raid visanud siin õhkud. Joo, no kindlasti on mingi auhind kellelegi kuskile. Ja täna on siis see, et kui Karoliine on näinud kõvasti vaeva, et Raidi ja Matsi välja lubatud võlad ära klattida. Võib nii öelda või? Aitäh sulle. Mats aitab. See tähendab ainult ühte asja, et järgmisel hooajal me võtame palju julgemalt sõna sellel teemadel. Minu arust eelmine aeg te juba võtsite rohkem kui see aasta. No jah, sest et eelmine aeg ei tehtud, siis me see aasta tõmbasime tagasi. Nii, millest siis alustame? Märka parti. Ma arvan, see on nii üle valgustatud. Märka kvarki, ma võin siia. Tegema see. Super, jah. Esnega, see on tegelikult, me oleme teile teinud siin üleskutse, et märgata parti ja märgata kvarki episoodides. Sellest inspireerituna Annika tegi meil siin kontoris oma väljakutse, kus ta peitis selliseid väikeseid pardikesi kontori peale. 10 tükki väidetavalt. Meie oleme leidnud 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Me oleme võtsinud neid 2 kuud vist. Ehk siis 3 parti on veel peidus, aga need 7 parti me hea meelega annaks ära. Kellele me peaksime annama need 7 parti? Mats, mis sina arvad? Kes võiks saada need partid? Ma ei tea, ma ei ole teinud statistikat. Meil oli siin Karoliine. Aga ilma statistikata, mis sa arvad, kes võiks saada endale ühe parti? Nagu kes on kõige rohkem parti märganud või? No väga hea pakkumine, väga hästi sõnastat, natuke ei küsi märgiga. Ma arvan, et need partid võiks saada endale keegi, kes kõige tublimini leidis üles Take Off episoodidest kvarki ja parti. Mis sina arvad, Karoliine? Ma arvan, et kuna meil on 7 parti, siis me võime saata kõigile, kes on märganud parti. Sest et täpselt 7 inimest on kommentaarides läbi hooaja annud märku partidest, keda või mida nad on näinud, leidnud ja siis ka kommentaaridesse kirja pannud. Mis on 6 parti rohkem kui mina nägin? Mina vist nägin 2, aga tegelikult ma otsin üles need, jes, me teeme ühe selle Instagrami postituse. Ma ei saa seda lubada sinna välja. No ikka. Saad ikka. Muidugi, me teeme. Me küll me teeme. Ja kui sa on lihtsalt, kui te näete lihtsalt pilti ühest pardist, siis ma rohkem ei leidnud. Olgu, jääb venima. Kas sul on kirjas ka, kes need saavad või me lihtsalt... Gregor paneb siia peale siis. Isegi tähendab, ei, mis... Kui sa oled märganud parti, kirjuta siia alla. Mina nägin, ma panin kirja ka, ma tahan oma parti. Ja siis me saame veel nagu engagement rate ülesse videole. Ei, meil on tegelikult lihtsalt see, et osad inimeste nimesid ja asju me ei tea, siis meil on... Ja me teame ainult teie YouTube'imist. Proovime kirjutada teile. Me proovime kuidagi. Ja kui sa tead, et sina peaksid saama üheks, kirjuta julgelt meile ka. Ütle, et näe, ma seal tegin ja siis me teame, et sa saad. Nii. Siis, meil on mõned erilisemad auhinnad veel. Näiteks, meil on Liisalotta. Kas alustame Liisalotast? Jah, vabalt. Mida tegi Liisalotta? Kui sina ei tea, mida tegi Liisalotta, siis vaadake, ma tõmmasin karusseli käima. See ei pidanud olema löögiga, aga siit nägid, need pildid jooksid suest praegu läbi. Kõik need pildid on Liisalotta tehtud ja me ka lubasime Liisalottale eri auhinda. Nüüd Liisalotta kohta me teame natukene, mis talle võiks meeldida ja talle vist meeldib see, kui ta lastel on lõbus. Ja selle jaoks on meil auhinnaks pandud Mats! Aga Mats on ennast pannud siia kasti sisse. See on selline kast, mis on siis selle jaoks, et kui sul on kodus tunne, et sina tahaksid teha teadusteatrit, siis selle kasti sees on olemas teadusteater ja Mats, kes juhendab siin seda teadusteatrit ka tegema. Nüüd kui sa vaatad, et ma arvan näljaks, meil on üks kast, mille on kõrvaklapid peas, siis sa ei pea üldse muretsema, see tõepoolest niimoodi on. Ja palju õnne sulle Liisalotta, meil on nüüd järgmised auhinnad veel, mis ma tahtsin teha ülemineku sujuvalt sellest kastist, kus on klapid peas, sest et ma tunnen, et see on natukene seotud. Kellele lähevad järgmised auhinnad, Karoliine? Kõige enam parte leidnud. Inimene. Ja saab. Kõige rohkem kommentaare
teinud inimene. Ehk siis eriauhinnad sellele, kes leidis kõige rohkem parte ja sellele, kes kõige rohkem kommenteeris. Ja. Räägime, kes need on ja siis näitame auhinda või? Või näitame auhinda enne? Ja! See on siin kõige kiga. Rohkem parte leidis! Kõige rohkem kommentaare selle loo ajal. Kas see on ainult take-off videotele või ka raketi kõige, kõige. Kõikidele Quarki selle loo ja videotele. Tummi põrin! Need kommentaarid kõik tulid järjest. Jaa, väga hea. Palju õnne sulle! Üks, kaks, kolm. Ja me oleme teinud siis tootnud eraldi uue Quarki merchi. Ma pean näitama seda. Reakti põhiselt. Ja teile on siis selline imeline T-särk. Nüüd mu mikker ei kuule mind, sest särk on vahel. Ja sellega võid minna vanaema sünnipäeval. Võid minna presidendi vastuvõtule. Tihti tasub panna siis nagu viisakamad riided veel peale sellele, aga see on kindlasti asi, mida tasub kanda. Kui sa mõtled, kes on need siin pildi peal, siis need on... Teadustoimetajad Udu ja Chessu. Udu ja Chessu. Nemad siin meil majandavad igapäevaselt ja toodavad seda kvaliteetset sisu, mida te saate nautida non-stop iga nädal. Ja nii on. Suhtleme, hoiame ühenduses, joonistame, kirjutame, kust saate kätte need vahvad auhinnad. Kui sina tundsid, et sina ei saanud see kord auhinda, ära muretse. Meie ei kaosid maailmast kuhugi. Ja sul on ikka veel võimalus meiega interakteeruda. Seda täpselt kuidas ja kui palju, siis hoia pilk peal meie sotsiaalmeedial. Väiksed plaanid on, et ära ei sure see YouTube kanal siin natukene, võibolla teeme tervisliku pausi. Ja õige pea, kohtume juba jälle siin, selleks, et saada teada, millal kohtume siin. Vajuta subscribe ja pane bell notification, sest et nüüd see on päriselt oluline, vaata. Muidu sa teadsid, sa tuled iga nädal siia tagasi ja kui meil õnnestus õigel saaks video valmis saada, siis see oli kõigil ajal üleval. Vabandame nende paari korra eest, kui niimoodi ei juhtunud. Aga kuna me nüüd täpselt sulle ütlemispäeval sen, siis kui sa paned selle kellukese ka, siis sa saad teavituse, et vaat nüüd siis Quarkil hakkas see podcast pihta. Või noh, mine teame see asi. Ja sotsiaalmeedias saab ka kindlasti selle kohta infot. Nii et, aitäh, et sa olid meiega. Aitäh, et teie olite meiega. Aitäh, et meie olime teiega. Ja kohtume siis juba järgmises osas. Oota, aga enne kui me lõpetame, Raid, me oleme ühe olulise küsimuse küsimata jätnud. Miks? Ei, meil on küsimata, kuidas sina tunned ennast selle hooajaga, kui ikkagi, nagu, noh, sa oled pidanud vaatama nüüd, kuidas sinu ideedest on kuskil teisel võõral maal tehtud saade. Kujuta ette, ma olen vaadanud ikkagi... See on sama küsimus sulle ka, Karoliine, sest noh, mulle ei ole mingit tunnet. Mina lihtsalt mõtlesin, et ma olen ju vaadanud siis nagu sellel hooajal, ma vaatan igat raketi saadet vähemalt 3, võibolla 4 või 5 korda. Ja nüüd ma olen vaadan, neid ma ei ole läbi vaadanud enne, nii et neid ma näen nagu ühe korra, plus siis kui ma vaatan mingid reakte üle või mida mõnda ma olen monteerinud, et ma olen ikkagi nagu mingi 100 episoodi peaaegu vaadanud lihtsalt selle hooajaga. Täiesti lõpp, kui palju aega sinna läheb. Jah, kus juures. Tead, kui palju aega me oleme pannud take-offi alla või? Ma ei tea. Kogu nagu selle, selleks, et üks take-offi hooaeg saaks valmis, meil läks 1500 tundi. 1500 tundi? Okei. Okay. Seda on üli palju. Palju meid on? Ütleme keskmiselt. 4. Aktiivselt. No ütleme 4. 1500. Ütleme 1604, aga oleks 400. Ja 100 on 4 päeva, 4 tundi. Seda 400 on 16 päeva, 16 tundi. Mis on siis nagu peatuseta tööd järjest. 2,5 nädalat. Ja kui sa jagad selle siis nagu tööpäevadesse. Siis korrutad 3. Siis korrutad 3. 6 nädalat lihtsalt non-stop 4 inimest. Omerdavad kuskil. See on ikka mega palju tööd oleme teinud ju. Aitäh selle statistika eest. Nii et kui te mõtlete, et tahaks ka teha oma take-offi saadet, siis võite arvestada, et esimene hooaeg on siis 1500 tundi, võibolla esimene on just rohkem, sest meil oli see nagu 15. üldse saadet teha hooaeg, sarnast saadet. Jah. Et tegelikult on nagu lõbus, tööd on vaja teha, aga tegelikult on lõbus. Me küll ei öelnud, kuidas siis nagu tunne on selle hooaega, mida Mats küsis. Vahva on. Minule väga meeldib, et see annab nagu värsket hingamist juurde. See teises nagu
taustsüsteemis selle saate tegemine. Mitte ainult sellepärast, ma olen käinud Luksemburgis hästi palju see aasta, vaid ka sellepärast, et sul on, esiteks sul on need inimesed, kellega sa seda saadet teed, on teistsugust, mitte et nüüd Eestis oleks halvad inimesed, kellega saadet teha, lihtsalt see on värske perspektiiv, neil on värsked küsimused, on ka küsimused, mis ei ole värsked, sest et me ka Eestis lahendame neid küsimusi jooksvalt, aga on ka palju uusi küsimusi, mille peale võibolla Eestis me ei mõtle või ei küsi, sest et me oleme juba harjunud omamoodi tegema, neil on uued küsimused, samamoodi on võistlejad, kes on täiesti uued. Me siin just rääkisime, eks ju, et terve hooaeg on mööda läinud ja inimest on jõudnud sinna maale, kus et see ei ole enam vedamine, vaid me päriselt nagu teeme ise ja meil tuleb välja ja me oleme tublid. Ja kogu see võistlete arenguprotsess samamoodi, et kuna neil ei ole all seda, et nad on mitu üle 10 hooaja vaadanud raketti kodus, siis see on ka täiesti teine perspektiiv, täiesti teine lähenemine nendel ülesannetele. Et selles osas ma ütleks, et väga äge silmjavav kogemus, annud kõvasti uut perspektiivi, oskan näha asju teise nurgalt ja on vahva. Ja teine hooaeg kindlasti on üliäge vaadata seda, et mis on nagu võistlejate selles mindsetis muutunud, sest tõenäoliselt sinna tulevad siis need inimesed, kes vaatsid esimest hooaega ja siis on täiesti, see on, neil on täiesti uus tehtud. Saade. Ja see on täiesti uus saade. Kas sul on ka mõned emotsioon, mida tahad jagada veel lisaks sellele? Jaa, ma olen üli rahul selle hooaega. See oli väga vahva. Selle tegemine oli väga vahva, selle vaatamine oli väga vahva. Mul meeldis, et finaal oli selline terviklik. Ma sain väga hea ülevaate, mis need masinad on, ma sain väga hea ülevaate, kes need inimesed on. Mul väga meeldis. Algus ma olin nagu mingi, miks nad näitavad mulle neid inimesi ka siis, kui nad on välja langenud. Aga ma tean kõiki neid nägusid. Ja nagu mul on, see on nagu, see on selline ilus suhe, mis on tekkinud selle saatega, et ma arvan, see on väga äge. Mina olen ka väga rahul Takeoffi teadustoimetaja Karoliinega, kes on toonud mingi mugavuse laiskuse tunde raidi, sest et ta teab, et Karoliine võib vabalt ära teha kõik need asjad. Et äge, mulle väga meeldib. Mats, sa ütlesid, et sul ei ole emotsioone. Äkki tekis vahepeal mõni? Millal ma ütlesin, et ei ole? Kui sa küsisid meelt emotsioone, sa ütlesid, et sul ei ole. No mul on nagu, mul ne, ma ei, kui tundeid ei ole, ma olen ju ainult vaadanud, mul selles mõttes. Ja aga vaadates, kuidas on? Vaadata on väga tore. Väga ja kuidas tore on olnud tunne neid videoid siin teha? See on mu lemmik osa mu nädalast. Mul on hea meel. Kui teie mõtlete, et tahaks, et oleks ka nädalad ägedad, siis kindlasti hoidke silma peal kõigel, mis Quark teeb. Pane subscribe, pane bell notification. Ja küsi miks? Ja küsi kõigilt enda ümber miks. Ära ole see tüüp, nagu miks, aga nagu mõtlesatud küsimused, sisulised, põhjenda ja ära unusta. Jumal hea lõpp oli ja siis läks raidi looks ära. Sina tuleb must vahele, video lõppes ära ja siis on nagu lõpp. Ja siis kahe nädala pärast me läheme sellega edasi. Ja see on nagu Taylor Swift laseb selle 2 tundi hiljem uue versiooni välja ja vana jääb ka. Olgu, kui see video veel jälle ära lõppen, siis ma ei tea, Gregor, mis jaurad. Lõpetame ära, palun. Eks siis püsige uudishimulikud ja küsige, miks.